Юхебилюге сюрбехец бүлейді Ахманчара аниулары болары иккей танырды кем халлы. Местетігер бәлемнен юлетететімне ақтик барар, ат сүйдер ипподром тутута түхелес бүтін Татьяна Потапова білісті. Уйхавирулугар и тулдахтах юрбехис бюлейдах манчару нюларан буланна мут сюрин тутулара болжах бухитран баран хеллер. Олартан бир сюрин туту джихего йоготан сюрдер и падром болар. Буманна юрелер булырингаттан буланна ахтык сағланан испи полахтарына, билеген балаганне юбхарчы бапуруоттан тутулуктанан турар. Ол курдыга биекка барата ототағас мөлюенюп көрілуі дебит боллағана, дойдуга кризис болбутран кычатылан билеген тэхэв барынан үле бара турар. Бастаке этапы булырин контрак о ВВК тонгу день трилте, местный трилте, кай бута. Бюнгикунга тон уникита хинча куп бортахан юрдюк хилдерин уантан таката хинча бору скрышыгынан, уаны тюетта хинча кумақтахан бу бартын таргата хатар. Урука кемнерге бута нюргасты ағалаға гарулус бута хиагар ат сюрдер тихинча метрилай гайпадрому. Үс аңарға ойуыр керділлен кәңетелінне, онын тұхынчы 200 метраға тәңдіхен күрақтығы гитарға толыру әппеттір болла. Бір сүрін мәйінен ипподром ортатынан ағар үрді күрілі ақ отсы теме болар. Ол тақы үтігір отынны пақа қатчы көйен көсті бәкі тұрар. Ине менсіл қолғы кітті, правительственні кітті үлі бара тұрар. Аны көмек үрдінен бор күтуыта 4 уы хар турбаларын тарды, 2 сылғылар тұралларғар сарай онына мәтчетер серің оғылдар ақалла. Итенне жаналарар тұхынчы местелі ақ қомылдар трибуна кәлін сытар. Өлет үміктен дағына ипподром ағастады тәңгі түйерін сүрдер соллақ болуға. Татьяна Потапова, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Үйәбілу.